Hello bayarok di target kok porok channel no rong nat so tini 28 তারিখ 7 মাস 2023 ni narong no rinai guti tai house ending tai normal guti tai hit guti ingkai narok je sajang nai rok play khari sajaya rok play ta hari ingkai narok jodi katalongoi nai tongka ingkai ani channel no subscribe khairi di subscribe khaimani loge loge no bell icon no kaisa click khai narok notification manma haike tongdi ar jodi narok video no sajagoi tongka ingkai please video no kaisa share khaina tapukdi ingkai narok ni hamjangma tai narok ni sajagma jodi tongka ingkai video no share khaina tapukdi tai notification manma jar khai narok nalai tongdi ingkai chung video chengna sikang chung miapuro 27 tarik ni chung je narok no target number rimani abo kisa chung nainai lainai video o ingkai narok video no puilani simi paithak jora naina bagoi narok no ang request khaio narok puilani jora paithak jora narok nai tongdi choyasak jodi video no puilani simi paithak jora narok nai angkai video no narok buji manglak ingkai chung tabuk miapuro ni je 27 tarik ni video no chung kisa nainai lainai 27 tarik ni video no chung nai tarpore no chung tai thanglai tini ni target number ingkai narok nadi oro narok no rijak je target number narok nainai di ingkai kisa video no skip khai dinai skip khai chung nailainai narok no je house tai ending tamorikha tai video po tamorikha narok abono kisa nailai tarpore nari narok no ang oro rikha extra guti 13 15 14 tinta guti se only extra guti rogo je extra guti thangnai rok borok success wngkha ar jodi extra guti thangya rok khe success wngya hinui ang okong no masao tamoni hinkhe narok no ang je guti rwmani guti narok chajakhe joto play khaidi chajakhe je narok muchungmani tui narok play khlai di ar jodi narok success nanai muchungkha hingkhe bepak no play khaidi hingkai chini actually o saptao je sombar ni simi taksuk jora daily no success wngoi tongo waisa pano miss wngyaku aboni bagui narok katal wngoi tongnai rok hingkhe narok channel no subscribe khai redi tai bell icon no click khai tondi amaikhe sabrum no narok ni loss ni rang no twisai manmajar hingkai tabuk narok no ang je house rimani o house no bwsang nailainai hingkai narok no ang je house rimani a house bo kisa chung nailainai hingkai o house no nainani naidi narok no ang tini je house rimani 5 house tai 3 house rimani 5 ending o thangkha 25 tai 15 hingkai yang digi 1 ending tai 7 ending rimani 7 ni value 2 khai 2 house 25 ridikha tai yang 1 ending rimani 1 ni 15 15 success khairi hingkai tini bo je thangnai rok success wngjak je house ending thwngoi loss wngnai rok borok ni bagui wngkha da je extra guti 3 ta rimani aro thwngoi borok loss no cover khainai ahino second round no hingkai esara tini miapuro esara success wngkainai ang narok no kok mario hingkai tabuk chung nailaisinai asuk kok sayawui hingkai chung je nailainai tabuk tini ni bagui tamo tong hingkai chung tini ni bagui common number nailainai aboni sikang chung miapuro ni no kisa chung play khai nailainai result no hingkai miapuro ni result phaio nari miapuro ni result wngkha da 25 tai 15 hingkai thanai saptao bwsuk rijak hingmanle 25 bai 15 hingkhe 1 2 3 hingkhe 12 hingkhe 98 hingkhe
सानाय साताओ 12 kongmani nongkhana scubar shonibar 12 47 kongmani sorry 47 tai 73 kongmani inke 47 tai 73 kongmani ar jaga tini obo koi rikha 15 by 25 25 tai 15 inke tabuk जों suk ayang thainyagai जों orono calculate khai nailai inke 2 minus 5 khai ka equal to 3 inke 3 ni taso khana tongoi mano inke 2 plus 7 7 ni taso khana tongoi mano inke ang tini nongno 7 ni guti buriya tai 3 ni guti buriya norok sajak ke se sajak mani abono play khari guti actually nongno guti rikha guti bangu inke norok thungai mayango aboni bagoi aboni calculate na norok na tini rilia hinai ang masau inke oro tai जों to 3 tai 5 3 tai 7 mangkha inke aboni pore se abono calculate khai gangkai bu 1 minus 5 khai gangkai bu 4 5 plus khai ke bu 6 inke norok nang sanai 6 inkai tabuk nari जों 3 7 তারপরে 4 6 जों o 4ta ni tasot lamangkha norok sajak khangkai abono play khlaidi inke o 4ta ni tas songkha 3 7 4 6 inke nari 3 7 4 6 o 4ta tas ni bisingo guti nongno riwano kana sala 31 tai 34 কিন্তু অব চাজাকে প্লে খারি চাজাকে প্লেটা খারি তাই 7 এ দিয়ে অঙ্ক 73 79 তাই 75 একে অব পাঁচটা গুটি আর রিখানা হনা একে অব অঙ্ক 3 তাই 7 নি তাসো একে 35 কাইছেন আর থমানো একে আর 1 2 3 4 5 6টা গুটি না চাজাকে প্লে খারি চাজাকে প্লে গাইছে যে tabuk जों 4 tai 6 ni tasor जों nainai 4 tai 6 ni angka 41 তারপরে 43 তারপরে 43 থেকে 40 47 sorry 47 dilia 46 okay তারপরে 6 ni taso tongoi mano 60 65 65 tai double 6 okay narong oko rekha aro tai kaisa ready suano double foot bu chance dong okay oro 7ta guti tai uro 6ta guti okay 6 7 13ta guti narong no rekha abono sajake play khai mano sajake play ta khai okay tapo जों main jaga thanglainai hit guti narong no last dinai tini puila dinai house কিন্তু মিয়া ফুরনি হাউস উল্টা অংখা আউন বাগৈ তিনিনি নরো থুঙ্গৈ নাইদি আবার ওয়াইসা ওইসু মিস দঙ্গু আউন বাগৈ নরো আনসাবস্ক্রাইব কে তাথাंगदि আনসাবস্ক্রাইब थांगा अंखाय नरक पूरा लॉस होंनाय ओके वीडियो न किसपन स्किप ताहदि तिनि न हाउस अंखाय नरक 7 tai 6 7 tai 6 नरक जाजाके प्ले खायमानो ता इन्डिंग को तंगनाय tinini 7 tai 4 okay narok 7 tai 4 ending tai 7 tai 6 ending ge abono fix ani ara okay narok sajaka play khadi sajaka narok guti play khadi te musu narok musukoi abo narok play khadi ठीक है aboni pore narok abono note khai tai khangkai tabuk narok nari nai normal guti angkhana tini ni sala narong bagai normal guti pura fix khai khangkai 27 72 তারপরে 13 80 80 56 51
3/4 3/5 1/4 okay noro normal guti norok norikha normal guti norok sadakha plek khadi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ta guti 9 ta guti normal guti norok normal guti 9 ta norok sadakha normal guti mo plek khai mano okay tabo abo note khainani abo note khaiman poriya norok no tabo rinai hit guti last hit guti tini busukai thungna himalaya miapur 10 taka tini 20 taka khenaro plek khai manai okay hit guti kintu rangjamani am mote kata thungdi norok no rang kri hingkai komfano thungdi haipano abo norok no profit wngmajak okay hit guti fix tini ni 81 31 01 83 33 03 obono fix norok bagai norok sadakha obono bo thungdi ojonoi kintu bisi hit ta thungdi miss ongkhu hingkai khela miss ongkhu hingkai norok ni loss ongnai ani bagui norok no masao norok ni kom khaino norok plek khai di hinui tini bagui norok bai asung nungnai video norok chajakha hingkai video no share khai ridi bai asungno tai norok ni hamjakma tai norok ni chajakma baisi ani channel teibo kuchu kanai rok support khaiya hingkai norok ani channel tola ni ukuluk tongnai sabrum no tola ni ukuluk tongo tamoni hingke norok no aswk common guti rwui bo norok ano support khlaiya na hinui ang uansukha.